السلام عليكم ورحمة الله. إن شاء الله فهاد الفيديو غادي نبدا لا بروميير بارتي ديال الكترو ستاتيك. وما تنساوش تشتركوا في القناة ديالي وباش تدعمونا نعطيو اكثر ان شاء الله. يالوغ غادي نبداو هاد لا بارتي ديال الكترو ستاتيك. الوغ بالنسبة لهاد الكترو ستاتيك غادي نهتمو فيها ب بيان سور إلكترو كتعني إلكتريسيتي، وهاديك ستاتيك كتعني دونك أون ريجيم ستاتيك. يعني أشنو هو أون ريجيم ستاتيك؟ هي غادي نتمو أون فا إتيدي لي غروندور مي إنديبوندون دو طون. دونك سي سا لو ريجيم ستاتيك. دونك كاع لي غروندور والمقادير اللي غادي نقراو في هاد لا بارتي غادي تكون انديبوندون دو طون. يعني ما كتفاريش. غادي نقراو شي ظواهر اللي هما هاد الظواهر ما كيتبدلوش مع تغير الزمن. يعني سواء تغير الزمن سواء ما تغيرش. دونك اللي هما غادي نقراو الظواهر اللي هما كونستانت، بحال مثلا لو شون اللي غادي باقي نشوفوه وشحال من حاجة باقي غادي نشوفو ان شاء الله. دونك كاع هاد لي غروندور اللي غنقراو في هاد لابارتي ديال الكتروستاتيك راه سون انديبوندون دي طون، يعني ما كيتغيروش مع تغير الزمن. يعني هما في ليكسبريسيون ديالهم ولا ما كاينش لو طون، دونك ماشي ما تيتغيروش مع لو طون، ماشي اون فونكسيون دو طون. دونك هنايا غادي نشوفو لا فورس الكتروستاتيك ونشوفو لوا دو كولوم. دونك لا بروميير بارتي. دونك نبداو تنقولوا انه الواحد لو كورب شارجي. بيان سور غادي نهضروا على لي شارج. لا شارج بيان سور اللي هي واحد ديبلاسمون دي زيليكترون. دونك تنقولوا واحد لو كورب شارجي كون اليا ديزيكيليبر او نومبر دو شارج. اي اون ا دو تيب دو كورب، كورب chargé positivement et corps chargé négativement. Alors, هنا قلنا شنو هو الهدف. قلنا انه امتى تنقولوا لواحد لوبجي ولا واحد لو كورب انه شارجي. دونك ملي تيكون عندي واحد ديزيكيليبر، يعني عدم توازن ما بين لي شارج البوزيتيف والنيجاتيف. يعني مثلا يا اما يكون عندي لو نومبر دو شارج بوزيتيف اي سوبيريور ا سيل ا لي شارج ا لو نومبر دي شارج نيجاتيف، او بيان لانفيرس. دونك سي سا. دون سو كا اون دي كو لو كورب اي شارجي. بيان سور سي لو نومبر دو شارج بوزيتيف سوبيريور او نومبر دو شارج نيجاتيف اون دي كو لو كورب اي شارجي بوزيتيفمون. Et c'est l'inverse, bien sûr, on va dire que le corps est chargé négativement. Et bien sûr, la charge d'où il vient. Donc la charge vient bien sûr de on sait bien que les atomes, bien sûr, sont constitués des électrons avec bien sûr des protons et des neutrons qui sont à l'intérieur bien sûr. Alors la charge de protons est plus E et la charge d'électrons est moins E. Et bien sûr la charge dans la nature on va le compter par E. Donc E est égal à 1,6 10 à la puissance moins 19. Donc 10 à la puissance moins 19 coulomb. Et voilà, donc si j'ai par exemple un corps chargé, donc sa charge va être égale n fois E. Donc bien sûr, si la charge est négative, je vais utiliser moins n fois E, donc le nombre de charges fois la charge d'un seul particule. Si ces particules bien sûr sont des neutrons, donc je vais multiplier donc bien sûr si j'ai pardon les électrons donc ou bien les protons. Donc si j'ai les protons donc je vais utiliser plus Ne.
j'ai des électrons, je vais utiliser moins Ne. Donc la charge en général est égale plus ou moins N fois E. Donc avec N, N appartient à l'ensemble N. Donc N termine jumouat l'adad sahiha tabiyya. Donc on a d'abord la charge de le corps, mais il me connaît la n'étaque d'yel plus ou la moins N E. Donc il a qu'un dit le corps. Il est chargé positivement, donc la charge de l'eau est plus n fois e. Il est négatif, moins n fois e. Ou bien sûr, à de la charge, donc e. Donc, même que je mette les gars, la charge. Donc, la charge, واحد لا فالور اللي هي من مضاعفات ولا شي حاجه اللي بيان سور شي حاجه بيان سور الى عندي شي حاجه على حساب نيجاتيف ولا بوزيتيف تندير بلوس ولا موان وما يمكنش وخاص تكون من مضاعفات بيان سور هاد ان ملي كيتضرب في او دونك غادي يعطيني شي حاجه اللي من مضاعفات ديال هذاك حيت ان ابارتيان بيان سور على لونسومبل ان دونك هادشي اللي كاين. مثلا الى قلنا انه واحد لو كور فيه لا شارج ديال جوج مضروبه في 10 اس ناقص 19 دونك راه نيكزيست با راه ما كاينش شي كور فيه لا شارج كتساوي جوج دو دونك نيكزيست با ان كور كي كونتيان لا شارج ايتيغال 2 فوا 10 على لا بويسونس موان 19 كولومب باسكو سيت شارج ني با ان نومبر ملتيبل دو لا شارج ديليكترون او بيان دان نوترون d'un proton, pardon. Donc, c'est ça. Et bien sûr, on sait que la charge électrique va être égale plus ou moins. Donc, la charge plus pour un proton et la charge moins pour un électron. Et par exemple, si j'ai un atome qui perd un électron, donc la charge de cet atome va devenir plus E. Donc plus 1,6 fois 10 à la puissance moins 19 coulomb. Et bien sûr, si j'ai un atome, bien sûr, donc un atome qui est neutre, donc sa charge est égale à 0. Donc un atome neutre, sa charge est égale à 0. Bien sûr, parce que la charge d'électrons est égale à la charge des protons. Et bien sûr, on sait que la charge d'un neutron est égale à 0. Donc, il n'existe pas de charge d'un neutron. Alors, maintenant, on passe à la distribution de charge. Donc, distribution volumineuse, c'est le nombre de charges donc part d'un volume. Donc, peut-être qu'on a dit la distribution tousier, le hajmi, les charges. تيكون عندي فوليميك ملي تيكون عندي لو نومبر هذاك لو نومبر دو شارج موزعين في واحد الفوليوم دونك حتى تكون عندي لو ديستريبيسيون فوليميك اي بيان سور دونك لا شارج غادي نهضروا اولا على لا شارج بونكتويل دونك لا شارج بونكتويل دونك هي واحد الشارج اللي كنعتبروها نقطيه دونك اون شارج كي بونكتويل سي سا تاي اي تري بوتيت devant les distances considérées. Donc maintenant il a dit un objet je dis maintenant fait dit donc maintenant je fais ou un accrébli donc tu es bel et bien mais il ne peut pas négliger les dimensions d'elle. Les dimensions d'elle bien sûr sont le tol, le hard ou l'artifère, donc mais il ne peut pas négliger les dimensions d'elle. Voilà qui maintenant il a dit neuf avec l'objet وبعتو بزاف. دونك مثلا بعتو بشي مسافه ديال مثلا 10 كيلومتر ولا غير مثلا 1 كيلومتر وحطيتو في شي بلاصه وبقيت تنشوف فيه من شي بلاصه مثلا من شي بلاصه اخرى دونك غادي يبان ليا شي حاجه اولا كاع ما غادي يبان ليا اصلا دونك غادي يبان ليا شي حاجه صغيره بزاف دونك اشنو ولا عندي دونك ولا عندي دوك لي ديمونسيون ديالو اللي كنت كنعتبرهم انهم ماشي نيجليجاب دونك ولا عندي في هذه الحاله نيجليجاب
دونك في هذه الحاله تنقول ان لي ديمونسيون ديال هذاك لوبجي ولاو نيجليجابل دوفون لي ديستانس كونسيديري. اشنو هما لي ديستانس كونسيديري؟ يعني هذيك لا ديستانس باش بعدتو عليا عاد وليت تنشوف فيه، دونك ولا هذاك لوبجي ولاو لي ديمونسيون ديالو نيجليجابل. دونك دوفون لي ديستانس كونسيديري، دونك لي ديستانس كونسيديري في هذه الحاله مثلا اللي عطيت هو مثلا 1 كيلومتر، دونك راه نيجليجابل. دونك في هذه الحاله تيولي ان اوبجي بونكتويل. وبيان سور الا تنهضر في المجال ديال لي شارج، دونك غادي تسمى عندي واحد شارج بونكتويل. دونك لا ميم ديفينيسيون تطبقوا على لي زوبجي ولا شارج ولا كيما كان راه تيبقى. دونك دابا ندوزو للديستريبيسيون لينييك. سي لا شارج اي ريبارتي سور اون ليني، دونك هاد لا ديستريبيسيون التوزيع ديال لا شارج. بيان سور هضرنا في الاول على لا شارج، دابا تنهضرو على التوزيع ديالها حيت هاد التوزيع غادي يهمنا بزاف من بعد. دونك بالنسبة للتوزيع ديالها يقدر يكون لينييك، و بيان سور دونك لينييك. اشنا هو لينييك؟ يعني مثلا الا شديت واحد الكابل، واحد الكابل مثلا مشارجي فيه لا شارج، فيه مثلا فيه الالكتريسيتي، ياك؟ دونك هذيك لا شارج كيفاش موزعه فيه؟ دونك موزعه بواحد الطريقه اللي هي لينييك، بحال قلنا خطيه. دونك كما هذاك السلك مثلا طويل، وهذاك فيه مثلا واحد 1 متر، كما هو طويل هكاك، كما هذيك لا شارج حتى هي موزعه فيه على الشكل ديالو. دونك حتى هي موزعه، بحال قلنا ان هاد لا شارج كتشد كتاخذ لا فورم ديال لوبجي اللي كاينه فيه. بحال قلنا، بحال كما كنا تنقولوا ان واحد الليكيد، ان السوائل تتميزوا باش تتميزوا بانهم تياخذوا الشكل ديال الوعاء الذي يوجد فيه، بحال هكا لا شارج. دونك الا درناها في واحد الخط كتوزع على داك الخط، دونك تتولي عندنا لا ديستريبيسيون لينييك. دونك سي لا شارج اي ريبارتي سور اون لين، دونك هذا هو المعنى ديال ريبارتي سور اون لين. La distribution uniforme. Donc, la distribution uniforme, il y a le cas spécifique ou le spécial de la distribution linéique. Donc, distribution uniforme de la densité. Donc, il y a la densité. Bien sûr, il y a un drone qui met le chauffe. دونك شديت ان فيل واحد الخيط مثلا ولا واحد السلك، دونك خديت منه واحد الدي ال. شنو هو الدي ال؟ هو شديت منه واحد القطعة، واحد لا ديستونس منه. هاد لا ديستونس بيان سور شنو غادي يكون فيه؟ غادي يكون فيه لا شارج، حيت هذا كامل مشارجي، دونك غتكون فيه واحد النسبة ديال لا شارج، واحد لا كونتيتي ديال لا شارج. هذيك لا كونتيتي كاينه في هذاك الدي ال. و دونك الى جيت مثلا، الى جيت لهنايا، دونك خليت هاد الدي ال هنايا، جيت مثلا لهنايا ياك، وجديت فيه واحد ان اوتر دي ال. تلكو اشنو؟ تلكو يكون عندي هاد لا ديستانس ديال هاد دي ال كتساوي ليا هاد دي ال بريم. دونك الى خاصني في هاد الحاله ديال، في الحاله اللي تنقول فيها ان عندي لا ديستريبيسيون يونيفورم، خاصني في اي بلاصه خديت هاد دي ال، الشرط اللي خاص يكون هو نحترم هاد نفس المسافه ديال دي ال. دونك الى خديت نفس المسافه ديال دي ال هنايا، خاصني نلقى فيها دي كيو نفس دي كيو. دونك هذيك لا كونتيتي ديال لا شارج اللي لقيت هنايا خاصني نلقاها هنايا، باش نقول انه عندي لا ديستريبيسيون يونيفورم ديال لا شارج. دونك وهاد دونك هنايا غادي نهضروا على، دونك اون ديفيني لا دونسيتي لينييك دو شارج بار. هنايا عندنا بيان سور هنايا يونيفورم. دونك كيما قلت لكم الا خدينا واحد دي ال بريم هنايا، غادي تكون فيه حتى هو واحد دي كي بريم، وهذيك الدي كيو بريم خاصها تساوي ليا مع هاد الدي كيو، حيت كما قلت لكم راه جو بونس راه باين. دونك اشنو المعنى ديال هاد لومبدا؟ لومبدا كتعني ليا لا دونسيتي لينييك دو شارج. اشنو المعنى ديالها؟ كتقول ليا ان باش نحسب هاد لومبدا، كيفاش تنحسبها؟ دونك تنشد واحد القطعه مثلا من هاد الفيل، تنشوف شحال لا شارج اللي فيها، تنقسم ديك لا شارج على الطول ديال ديك القطعه اللي خديت. مثلا خديت من هاد لو بوين حتى لهاد البلاصه، ياك؟ دونك تنشوف لا شارج اللي فيها، تنقسمها على الطول ديالها، دونك تعطيني هاد لومبدا. تنجي مثلا، تنجي لهاد لو بوين، دونك تنبدا من ديك لو بوين اللي ساليت فيها الاولانيه، تنبدا منها عاوتاني، تنشد عاوتاني نفس المسافه، تنشوف عاوتاني شحال فيها من لا شارج، تنقسمها عاوتاني على داك الطول.
الا لقيتها بحال الاولانيه تنقول ان في هاد لابارتي من هنا حتى لهنايا راه فيه اش فيه فيه لا دونسيتي اللي هي يونيفورم ديال لا شارج ديال لا شارج فوالا دونك لومبدا ايتيغال دي كيو سور ال دي كيو سور دي ال donc Q à quoi est égal, donc d'après ici on a dQ est égal lambda fois dL, alors puisque la charge est continue, donc la répartition de la charge est continue, donc je peux utiliser l'intégrale. Donc l'intégrale je l'utilise quand j'ai la continuité de quelque chose. Donc ici j'ai la continuité, je peux utiliser l'intégrale. Alors ici je fais lambda mais ici puisque donc ici je parle de la distribution uniforme, donc uniforme c'est à dire lambda est égal à constante, donc n'importe quelle position que je prends dl je trouve toujours la même quantité de charge dq, donc je dis que la distribution est uniforme, donc lambda est égal à constante dans tout ce fil. Donc j lambda est égal à constante, donc je peux le faire sortir de l'intégrale. Donc ici c'est lambda constante, donc j'obtiens le résultat suivant, donc la distribution uniforme q est égal à lambda dl. Bien sûr c'est quoi l'intégrale de dl, donc si la distance de dl, bien sûr si je prends donc dl l'intégrale de dl, donc dl plus dl plus dl plus dl jusqu'à la fin du fil, donc j'obtiens la longueur du fil, donc la longueur du fil est égale à l, donc ici l'intégrale de dl est égale à l, donc j'obtiens que la charge dans tout le fil est égale à lambda fois l. Donc c'est ça la méthode de la distribution linéique de la charge. دونك في هذه الحاله ديال دي ال الانتيغرال ديال دي ال علاش درت ان سول انتيغرال حيت دونك اون سول ديمونسيون حيت عندي اون سول ديمونسيون يعني كنمشي في واحد لاكس مثلا يعني مثلا لاكس ديال ديال لي زيكس باغ اكزومبل دونك اون سول ديمونسيون دونك عندي اون سول انتيغرال دونك حيت عندي اون سول ديمونسيون بيان سور كنعرفو لو فيل راه عنده اون سول ديمونسيون بيان. Alors maintenant, on passe à la répartition surfacique. Donc, bien sûr, je prends une surface, comme vous voyez. Donc, je prends des ds. Donc, ds sont des petites surfaces que je prends de la surface totale. Donc, ici, la densité surfacique d'une charge. Donc, touzié l'misahati diel wahed la charge. Donc dans ce cas de la densité surfacique de la charge, donc je prends quoi? Je prends j'utilise sigma. Donc avant j'utilise lambda, maintenant j'utilise sigma. Donc sigma signifie surfacique, donc la densité surfacique. Bien sûr, donc ici pour calculer sigma, donc comme avant, donc je prends une surface ds et cette surface va contient une charge, une quantité de charge dq. Donc sigma est égal à la quantité de charge divisée par la surface qui lui contient. Donc ds et il y a la charge. Donc il a dit un autre ds ici par exemple. دونك الى خديت مثلا ها هو واحد الدي اس اخرى واحد المساحه اخرى دونك الى لقيت في هاد الدي اس بيان سور هاد الدي اس وهاد الدي اس راه سونتيغو يعني المساحه ديال هادي والمساحه ديال هادي راهم متساويين دونك الى لقيت المساحه ديال هادي كتساوي المساحه ديال هادي ولقيت نفس لا شارج اللي كاينه هنايا هي اللي كاينه هنايا دونك تنقول ان توزيع ديال لا شارج في هاد لو كورب ولكن خاصنا نردو البال خاص هاد الشيء يكون مطبق على لو كورب كامل دونك الا لقيت في شي بلاصه مثلا انه ما محقاش عندي هذه القضيه دونك راه ما صحيحش دونك راه ماشي راه لا دونسيتي ماشي تنقولوا انها يونيفورم دونك راه با يونيفورم دونك خاص تكون نامبورت كيل سيرفاس كو جو برون دو سيت اوبجي
ou bien de cette surface, elle doit contenir la même quantité de la charge. Donc, pour dire que la densité surfacique est uniforme. Donc, هنايا باش نحسب la charge اللي كاينه في هذه المساحه كلها. Donc, ناخذ bien sûr dQ d'après cette relation, j'ai dQ est égal sigma dS. Donc, c'est ça. Donc, alors Q, et puisque je vais faire l'intégrale sur une surface, donc je dois utiliser double intégrale. Donc, Q est égal sigma fois dS. Voilà. Donc, bien sûr, si je prends sigma est égal à constante, donc la distribution est uniforme. Et bien sûr, je peux faire sortir sigma de l'intégrale. Donc, ici, j'ai Q est égal sigma fois, donc le double intégrale ds, à quoi est égal? Donc, est égal la surface totale. Bien sûr, si je fais ds plus ds plus ds plus ds, et la même chose ici, ds plus ds plus ds, la même chose ds, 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 je fais toute la somme de tous les ds. Donc, j'obtiens la surface S totale. La surface S totale de, donc, bien sûr, de ce segment. Ou bien, donc, comme vous voulez. Alors, j'obtiens la charge Q est égale sigma fois S. Donc, ménagez qu'on a dit le corps pour un jisme qui est à chaque misaha. Donc, le corps, le corps اللي هو surfacique donc عنده المساحة donc تنهضروا على la répartition اللي هي surfacique bien sûr il a عندي واحد le corps اللي هو volumique donc عنده le volume donc تنهضروا على la répartition اللي هي volumique bien alors maintenant on passe à la distribution volumique donc soit un volume chargé tau donc dans l'électricité on prend un volume donc le volume on le symbole par tau. Donc, soit un volume chargé tau, donc chargé, alors déjà, la chargée, donc il y a imma le nombre de charges positives, le nombre de charges négatives, ou bien l'inverse. Donc, la densité volumique de charge est égale. Bien sûr, si je prends, donc ici, je prends un cube, donc si je prends des taux, moi, et 110 petits volumes, 110 petits volumes que je prends de taux total. Donc, taux, c'est le volume total. Donc, je prends des taux, donc, vous l'imaginez comme des petits cubes, des petits cubes. Voilà. Alors, la somme de tous les petits cubes est égal à taux. Voilà. Alors, comme, donc, si je prends un détour, donc un petit cube de ce cube total, donc si je prends un détour, alors ce détour va contenir une quantité de charge. Alors, cette quantité va être égale à 10Q. Alors, et bien sûr, si je prends un autre détour, et bien sûr, un autre détour, que son volume est égal à le premier détour que je prends. Alors, et bien sûr, je trouve à la même quantité de charge. Donc, les deux détours contiennent la même quantité de charge. Alors, je dis que la répartition de la charge est uniforme. Voilà. Donc, c'est ça la définition. Et bien sûr, si ça est vérifié pour tout le volume taux, on dit que la répartition de la charge dans tout le volume taux est uniforme. Donc, ρ ici, donc je prends pour la densité volumique, je prends ρ. Bien sûr, la surface, je prends sigma et l'inique, je prends lambda. Donc, dQ sur dT. Bien sûr, dQ, d'après cette relation ρ dT, alors que je fais le triple intégral. Parce que je fais l'intégrale sur un volume, donc ρ dT. Donc si bien sûr ρ est égal à constante, donc c'est quoi ρ est égal à constante? C'est-à-dire que la répartition de la charge dans ce volume est constante. Donc je trouve la même quantité de charge
de n'importe quel détent que je prends. Bien sûr, tous les détents ont le même volume. Rho est égal à constante. Alors ici, je fais sortir rho. Et bien sûr, triple intégrale de détent. Donc, c'est quoi triple intégrale de détent? Donc, je fais la somme du volume des détents. Pardon. Détent plus détent plus détent plus détent. Donc, j'obtiens taux total. Donc, taux, c'est le volume total. Donc, Q est égal rho fois taux. Ça, dans le cas de une densité, ou bien sûr, donc une densité volumique de la charge. Donc, j'espère que vous avez compris et à la prochaine vidéo, Inch'Allah.